Стәл тамақта беренсегә вақытлыса ауырлы фестивале үтте. Яш әсәләр өфінің һәм стәл тамақтан алдыңғы лекцияларында булдылар. Беләу бойынса ұсталық дәрістәрі, имедеусі әсәләр үсін кейім, халым, һәм башқалар. Роза Сәйфтинованың ҡыҙына бер айдан бер яш тула ауырлы ваҡытта бик күп һраузар тыуа уларрға яуапты интернет кеңелектәрнен эҙләргә тура килә торғайны. Ми дә бүсскткән ваҡытта ошондай фестивальдар булмауы әлбиттә укенесле Роза. Был фестиваль миңә бик оқшаны бигерәк тә биләү буйынса оҫталықдәресе. Бала көсө жағыс болып үсен тиһәң уны эркен итеп биләргә кәрәк икәнен белдем некологтың педиатрдың психологтың лекциялары сленгапарат, аквагри буласаҡ әсәләр һәм балалар өсөн махсус тәғәйенләнгән аҙыҡтарҙы тәмләп ҡарау. Вақытлыса ауырлы фестивалендә киң танылыу яулаған әсә һәм бала инклюзив үҙәгенән ғаилә психологы Лена Игнатьева үткәргән Биләү буйынса оҫталыҡ дәрестәре майҙансығы булды. Был идеяның авторы фестивальдың информацион партнеры Сәлтамаҡ телевидениеһы. Беҙҙең ҡалала ошондай сара үткәреләсәге тураһында ишеткәс, Сәртамаҡ телевидениеһы буласаҡ әсәләрҙең тормошонда ҡатнашырға теләген белдерҙе. Һәм биләү буйынса оҫталыҡ дәресен бүлә китергә ҡарар итте. Уларҙы биләргә өйрәтеү кемдеңдер иҫенә төшөрөү өсөн һәм Стар тамак телевидениеһе бәләкәс кенә бүләктәр тапшырды. Фестивальдың идеяһы осраҡлы ғына килеп сыға. Ойоштороусы Алина Салаватова интернет кеңелектәрендә төрлө биттәр ҡара болтырғанда буласаҡ әсәләр өсөн башҡа ҡалаларҙа үткәрелгән фестивальдәрҙән фотоатчыттарға килеп юлыға һәм стартамақта ла үткәрергә була. Мин үҙем өс тапҡыр ауырлы булдым. Һәр ваҡыт яңынан яңы һыраузар тыуҙы, йәғни һәр ваҡыт беренсе тапҡыр һымаҡ. Был фестивалдә буласа әсәләр бөтә борсыған һыраузарына ла яып алһын ине тип теләйем. Фестиваль бик уңышлы үтте. Ойоштороусылар йылда үткәрегә тип планлаштыра. Коммунальщиктарҙың эштәренән һуң у булған тупырақ сүплеккә әйләнгән Сәртамақ телевизияһына Совет урамында йәшәүселәр мөрәжәғәт итте. Уларҙың һүҙәре буйынса үткән қыш газ хеҙмәтсәндәре йөҙөнсө йорт эргәһендә торбаларҙы алмаштыралар. Соқыр күмелгән әммәләкин тупрақ ултырған. Урында йәшәүселәр раслауынса карьер оҙаҡ буш ятмай, кафеерселәре яйлап ҡына уны супсар менән тултыра башлай кафе администрация һала, газ хеҙмәтелә, идара итеү компания һала мөрәжәғәткә яваб бер инсектә яуап бирмәй. Яуаплылыҡты бер-береһенә ауҙарып маташалар тирадик. Кафе хужаһы буш ятҡан соҡорҙы күргәс, үҙенең эшселәренә бөтә төҙөлөш субсарын ошо соҡорға түгергә түңір тигән әмер бирә. Аңлайһығыҙмы, бездә соҡор да күмелмәгән, шиплек тә барлыҡҡа килгән. Ипсе ярылан ярылған кафе ярсыҡтары, цемент тоҡтары һәм башҡа төҙөлөш субсары урынды йәшәүселәр кафела әлеге ваҡытта ремонт тештәре бара һәм улар тупрақ ултырып барлыҡа килгән соқорҙы суп сарымнан тултырғандар да инде тип юррайҙар. Беҙ кафе етәкселегенә мөрәжәғәт итеп тә асыҡлама ала алманық. Икенсе көнөнә соқор күмелгән ине. Соқр күмелгән, ҡарайыҡ әле, Субсар алынмаған орында яшәүселәр бындай һөҙөмтәмнән риза түгел. Субсардан ҡотолоу өсөн күрәһен соҡорҙы кире ҡаҙырға тура киләсәк. Ваҡиғалар барышы беҙҙән киләһе сығарылыштарҙа. Йеннастар рекорды китабының асық һарыҙтағы ғәҙәти вәкиле Хэллоуин байрамының иң актуаль яшәсәһе ҡабаҡ. Галина Пысина үҙенең түтәлендә көс етмәҫлек ҡабаҡ үҫтергән, ауырлығы 30 килограммдан артыҡ. Хужабикә әйтеүенсә, улар ире менән бөтә ғүмерҙәре буйына тиерлек Себер тарафтарында йәшәйҙәр. Тыуған яҡтарын әйләнеп ҡайтҡас, баҡса һатып алалар. Был уларҙың беренсе бик ҡыҙыҡлы баҡсасылыҡ тәжрибәһе. Ирле ҡатынлы пысындарҙың түтәлдәрендә һигеҙҙән артыҡ ғәйәт ҙур ҡабаҡ үҫкән. Бойыл алма күп алма менән бергә ҡушып хут эшләйәсәкмен, шулай уҡ апельсиндар менән мөмкин, бик тәмле килеп сыға. Былай ҙа ашайбыҙ, бутҡаға ҡушып та бешерәм. Таныштарға, дуҫтарға, балаларға, туғандарға таратасаҡмын. Әгәр ҙә һеҙ түтәлдәрегеҙҙә шулай уҡ ифрат ҙур һәм ғәҙәти булмаған йәшелсә үҫтергәнһегеҙ икән, беҙгә фотолар ебәрегеҙ һәм беҙ шул турала Һөйләрбез <small> Сәртамақта тормошҡа ашырылған проекттар бергә балалар өсөн бөтә рәсәй күргәзмә форумында тәғзим ителәсәк. 21 сентябрь көнө Ставропольдә бөтә рәсәйдән йыйылған ҡатнашыусыларҙы интерактив майҙанда туплаясаҡтар. Сәртамаҡ вәкилдәре бөтә рәсәй форумында үҙҙәренең хеҙмәттәштәрен, ата-әсәләрҙе алмаштырып тороусы Сәр ғаилә клубы программаһы, яш спецназлар проекты, ә әсә һәм бала хәйриә фонды Сәртамаҡта ғәмәлгә ашырылған булмаған, мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙың комплекслы үҫеше өсөн инклюзив үҙәк тип исемләнгән өр яңа йүнәлештәр менән таныштырасаҡ. Беҙҙең командала бейеү менән бик күп шөғөлләнгән, бөтәһе лә яратҡан бейеүсе Артём Шарипов барасаҡ. Шулай уҡ ДЦП диагнозлы балаларҙың эштәрен тәҡдим итәсәкбеҙ. Йылда бергә балалар өсөн бөтә рәсәй күргәҙмә форумында ғәҙәти рәүештә бөтә илдә ауыр хәлдә ҡалған ғаиләләргә һәм балаларға ярҙам өлкәһе менән шөғөлләнгән белгестәрҙе йыялар. Ҡатнашыу өсөн хөкүмәт органдары вәкилдәрен сауҙа секторынан булмағандарҙы шулай уҡ ижтимағи өлкә бағыусылары саҡырыла. Күргәҙмә форум үҙенең эшен 23 сентябрь тамамлаясаҡ. Нисек ғәмһеҙ атайҙарҙы алимент түләргә мәжбүр итергә. Ҡайһы берҙәренең бурысы бер нисә йөҙ артып киткән. Балаларын яңғы тәрбиәләгән әсәләргә суд приставтары башқарыусыларына өмөт итергә генә ҡала, һәм улар беренсе сентябрь алдынан тикшереүгә сыҡтылар. Алмаздың мәктәпкә белем алырға нимә кейеп барасағы әсәнең хәстәре. Ригенаның элекке ире бындай сығымдар менән бүлешергә ашқыны бармай. Керехенсә қаса һәм алимент төлеүдән баш тарта. Бурысы 400 мең тиерлек. Елына тик 4 мең генә бирергә мөмкин. Уныһын да мин хоратып, инаят ашу асуларын талап иткәскене. Ә былай закон буйынса кеше түләй башлаһа, уға асылған еәйәт эше ябыла. Прокуратура еенәәт эше ҡулғатыуҙан баштарта, Әре енә беренсе ирен ата-аса хоқуғынан мәхрүм итергә теләй. Алмас күптән инде әсәһенең икенсе ирен атайтып йөрөтә. Кееның элекке ире алимент түләмәгән өсөн хөкүмгә тартырылған. Уның фекеренсә өс йылға 5000 мең етәрлек ти. Хиге дай төҙәтеү эштәрендә ләкин бынан ни файда әлемент буйынса бурысы өсет һикәнмен. Илверның элеккә ере үҙенең 12 йәшлі қыҙына бынан ике тапқарға күберәк тейеш. Приставтар һәр вақыт алмашынып торалар. Бға тиклем прокуратураға ғаризала яҙдым. Аулар бға бер нисектә иғтибар бирмәйҙәр. Қатын әйтеүенсә әгәрдә суд пристовтары намыҫынан эшләһәләр ғәмһеҙ атайҙарҙы ҡурҡытырға, яуаплылыҡҡа тартырырға һәм шулайыҡ мөлкәтен ҡулға аларға мөмкиндер. Расмир әүштә эшкә урынлаша алмайым. Димитрий үтә лә яуыз түләмәүсе түгел, шуға ҡарамаҫтан уның әалимет буйынса өс һменгә яҡын бурысы бар. Ауыр ваҡыттар булды ци ул, шуға йыйылып киткән, приставтар өҫтәүенсә ай һайын 10 мең түлә бара. Шулай ҙа микротолҡынлы мейес һәм үтек тартып алынды. Бөгөнгө көнгә иң күп һәм ҙур борос 712.262 һум 10 цент тәшкил итә. Әммә борослы ир төҙәлә башланы. Рәсми рәүештә эшкә орынлашҡан һәм уның эш хаҡының 50 проценты тотолып барасаҡ. Ата-әсә бурысы алименттан ғына бәрәбәр түгел бит әле. Быны хатта балалар да аңлай кеүек тиҙәр ҡатындар. Приставтар ярҙамында выжданһыҙ атайҙарҙан нисәләр мең аҡса ялынып алып та була, ләкин уны яуаплы булырға бер ҡаты судта мәжбүр итә алмаясаҡ. Миңә хатта пристав әйтте. Әгәр ҙә уның уяты юҡ икән, беҙ бер нәмә лә эшләтә алмаясаҡ бер. Ғөмүмән атайлыҡ хистәре бөтөнләй юҡ. Выжданлы яуаплы атайҙар түләйәсәк ти. 1 май бистәһендә қала хакимиәте, эске эштәр идаралығы һәм прокуратура хезмәткәрҙәре ҡатнашлығында граждандарҙы ҡабул итеү ойошторолдо. Осрашыу ваҡытында торлаҡ коммуналь хужалығы хеҙмәте, авария хәлендәге торлаҡтар һәм башҡа бик күп мәсьәләләргә ҡағылып үттеләр. Мин фатир хаҡы һорау буйынса килдем, сөнки беҙҙә фатир хаҡы бик юғары, эҫе һыуҙа, душ ҡойоноу ҡулайламаһы ла юҡ. Һыуҙы күнәктәрҙә йылытып йыуынабыҙ, әммә ләкин фатир хаҡы ныҡ юғары. Беренсе май биҫтәһендә йәшәүселәрҙең теләгән бере үҙҙәрен борсоған һорауҙы бирә алды. Бөгөн күсмә ҡабул итеү урыны 15кә яҡын кешене ҡабул итте. Күбеһенсә торлаҡ коммуналь хужалғы хеҙмәте, йорт араларындағы юлдар, шулай уҡ өйһүҙ эттәр хаҡындағы һыраудар буйынса фекер алыштыҡ. Бөтә мөрәжәғәттәрҙе лә прокуратура тикшерәсәк. Тикшереү барышында бөтә мөрәжәғәт иткән кешеләргә хәбәр итәсәк беҙ. Күсмә ҡабул итеү урындары шулай уҡ ҡалабыҙҙың бөтә райондарында һәм биҫтәләрендә үткәреү планлаштырыла. Август айының һуңғы көндәрендә Ҡала мәҙәниәт һарайында уҡыу уҡытыу эштәре буйынса август кәңәшмәһе үтте. Йылдағыса педагогик форумда идара министерство юғары һәм профессиональ белем биреү учреждениеләре тәкселәре, профсоюз оешмалары рәисләре ҡатнашты. Кәңәшмәлә киләһе йылға белем кимәленең үҫеше, берҙәм дәүләт имтихандары һөҙөмтәләре һәм башҡа һорауҙар тикшерелде. Быйыл кәңәшмә берҙәм асыҡ белем кеңелеге дивизы аҫтында үтте. Педагогик ямағатселек һәм шулай ук бөтә кызыҡҡан кешеләр ошо залда үтеп барған йылға йомғаҡтар яһау үтеп мәсьәләләрне билдәләү, уларҙы хәл итеү өсөн йыйылалар. Ҡайһы бер һорауҙарға яуап табу талап ителә. Дәймләштереп әйткәндә, яңа уҡыу йылына старт алыу. Тәңгәшмәлә Башҡортостан Республикаһының һәм инновацион сәясәт министры ҡатнашты. Антре ансамбленің арыған һәм қанағат қатнашусылары Сартамаққа Чехияла өткен балалар ижады Халықара қара конкурсынан бірінсі дәрежа лауреаттары ісімі мінен қайттылар. Балалар шулай кубок һәм 1.5 евро грант алып кайтқандар. Аурайған юл мөхсәләре акулда тормышҡа ашҡан төп хыял, Ингуслар кубогы, артта 3000-дән артыҡ километр, Италия, Чехия һәм ярты Рәсәй. Коллективтың 10 һоҡланғыс ҡыҙы Рәсәйҙән ситтә беренсегә сығыш яһаналар. Сығыш яһар алдынан бик ныҡ тулҡыландыҡ һәм борсолдыҡ. Еңеү еңел бирелмәй. Конкурста бөтә Европанан меңдән арты қатнашусы була. Стартамақтың антыра ансамбле бик яқшы программа менен сығыш яһаны һәм юғары әзерлекләрен күрһәтте. Беренче урын өчен менә шундый кубок, чех биялагынан эшләнгән һәм диплом, тагыла 1.5 евро грант. Башҡортостанда һаулыҡ һаҡлау министрлығының территориаль органдары бөтөрөлә. Бындай ҡарарға республика башлығы Рустам Хәмитов ҡул ҡуйҙы. документка ярашлы бөтә райондарҙың һәм муниципаль идараларҙың бүлектәре үҙ эштәрен туҡтатасаҡ. Территориаль органдар бөтөрөлә, уларҙың эшмәкәрлектәре үҙәк аппаратҡа тапшырыласаҡ. Унда республикалағы ойыштары үштәріні яуаплы, ике үстәмә бүлек болдарыласақ. Башҡортостандың һаулы хаҡлау министрлығының сайтындағы мәғлүмәт буйынса киләсәктә ике бүлек асырға планлаштырыла. Бірауһы өфөлә икенсеһе стартамаҡта буласаҡ. Уларға бөтөрлгән территориаль органдардың бурыстары икмәтеләсәк. Скутер менән киләһе авария үткән аднала Ҡара һәм Харьков урамдары борылышында мотороллер Октотагы Лада Калина машинаһына бәрелә. Автомобиль водителе ҡатыны һәм ике бәләкәй балаһы менән өйөнә ҡайты барған була һәм боролышты үткән вақытта көтмәгәндә уң яқ ситенә бәреләу ала. Скутер йөрөтеүсе 16 йәшлек егет бәрелештән һуң қара диңгеҙ урамы яғына қасырға маташа, ләкин уны таксистар тотоп ала. Бөтә нәмә ҡапыл килеп сықты. Уйламағанда машинаның уң яқ ситенә бәреләу алдым. Минең ике балам ҡысқыра бөтә быялап алсықтары уға ҡойолды. Әлбиттә, иң нәгъи балалар өчен Ярай әле ҡайыш менән бәйләнгән инеләр, креслаларында ултыралар ине. Юл транспорт ваҡиғаһы Лада Калина автомобиле водителенең юл хәрәкәте ҡағидаларын бодо сәбәпле килеп сыға. Шулай уҡ скутер йөрөтөүсе 16 йәшлек юл хәрәкәте ҡатнашыусыһының юл транспорт ваҡиғаһы ваҡытында махсус башлыҡ хыҙ булыуы уның ярахат алыуына булышлыҡ итә. Үткән арнала 25 августан 28 августқа август тиклем Сәлтамақта Ағыдыл кубогына дәғва иткән хатын-кызлар хоккей буенча турнир үтте. Бул уйындар Россияда беренсегә уйгарылды. Стартамак аренала Казахстанның Алматы калаһынан айхалау Өфүнең Агыдел, Түбәнге Новгородның Скиф һәм алда әйтеп үткән командалардан тупланган Зборная СНГ командалары карашты. Безнең хәбәрчеләр ярыш турында көндәлек алып барды тренердар матчтар сырараһында матбуғат конференцияһы бирделәр. Турнир башланып ҡуна торғас, күбеһенсә беренсе тәҫраттары менән бүештеләр. Бөтәһе лә юғары кимәлдә ойоштырылған, йәшәү шартары ла күнникмәләр барышы ла турнир үҙе ҙур рәхмәт ойошторусларға хала тураһында бик яҡшы тәҫраттар ҡалды. Матбуғат хеҙәткәрҙәре менән осрашыуы тренердар ярышҡа йыл да статусы бирегә тәҡдим итте. Ярышты асыу тантанаһында ҡунаҡтарҙы башҡорт милли аҙығы сәк-сәк менән һайланылар. Айылыу командаһы турнирҙа иң тәжрибәлеһе Алма атаның ҡатын ҡыҙҙар хоккей клубы 2005 йылдан бирле Европа кубоктарында ҡатнаша. Бер нисә йыл рәттән улар чемпион чемпионкалары Беҙ бында еңе артынан килдек. Қалған командалар күсле болһа ла, беҙ бул кубокты алырға тырышасақбыҙ. Стартамақта беҙ тәүге тапҡыр Россия командалары менән күптәнән инде осрашҡан юк. Ҡатын-ҡыҙҙар хакие электән булған, әлбиттә, ирҙәр хоккейенән психологик яҡтан айырыла. Ҡыҙҙар хис тойғуға бирелеүсән, күберәк күңел кисерештәре менән яшәйҙәр. Командалар дүрт көн буйына үҙ-ара күсенашып ҡына ҡалманы, ә беҙҙең ҡаланың бәләкәс граждандары менән ос осрашып аралашырға вақыт тапты. Олылардан кісіләргәме әллә кереһенсәме Сәртамақ аренала ағыйҙел кубығына дағыуа еткән ҡатын ғыдар хәки қатнашыусылары һәм Арлан клубы тәрбиәләнеүселәре араһында оталық дәрестәре үтте. Тренердан өгөт нәсихәт һәм боҙға эш бик иңелдән түгел. Рәсәйҙең һәм Қаҙағастандың көсөләрҙән һаналған хакиискаларын еңеп сығырға кәрәк. Ҡыҙҙар булһалар ҙа, һәр бер командала нимәһе менәндер мақтана ала. Мәҫәлән, Арландың төрлө ярыштарҙан бик bar, бүләктәре бар. Иң аҙаҡҡыһы балалар хоккей лигаһындағы иң үҙәре һәм тиҫтерҙәре арһанда үткән ярышта үҙ кубоктарында бронза. Беҙ ҙә үҙебеҙҙең ниндәйҙер кимәлдә оста булыуыбыҙҙы күрһәтә алабыҙ. Мақтанырлыҡ ерҙәребеҙ ҙә бар. Минең мәҫәлән, тестар буйынса тиҙлегем шәп. Командала иң йылғырымын. Улар бик яҡшы уйнайҙар ысын профессионалдар. Дустар са матч Ағиҙел кубығына дағыуа еткән турнирҙа ҡатнашыусы ҡыҙҙар файҙаһына тамамланды. Ләкин ҡороуҡ түгел. Бер шайбаны шулай ҙа беҙҙең йәш хоккейстар ҡапҡаға индерҙе. Эйе, әлбиттә, өлкәндәрҙән өйрәнергә кәрәк. Ҡыҙҙар оҫталыҡ дәресе күрһәтте лә инде. Яш егеттәрҙе профессионал ҡыҙҙар менән аралаштырҙылар. Улар бер төркөмдә эшләп ҡаранылар. Яғни егеттәр өлкән апайҙарынан ҡайһы бер элементтарҙың нисек дөрөт башҡарылыуын ҡаранылар, өйрәнделәр. Был үҙенә күрә бер оҫталыҡ дәресе булды, тип әйтһәң дә була. Шулай уҡ, Рәсәйҙең иң яҡшы хоккеисткалары мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы ла үҙҙәренең иҡтибары менән ҡыуандырҙы. Зәғиф балалар уларҙың автографтарын алып ҡыуанды, Сартамак аренаның ял итте узалында матчтар араһында формаль булмаған әңгәмәләшеү ойыштырылды. Балалар өсөн был ысын байрам булды. Мөмкинлектәре сикләнгән балаларға ярдам акцияһын Ағыйдел командаһы хоккейскалары ойыштырды. Бына шулай итеп, беренсе халыҡара Ағыйдел кубогына дәғва иткән ҡатын-ҡыҙҙар хоккейы буйынса турнир үтеп тә китте. Командалар аҙна буйына ярыш таблицаһындағы мәрәйҙәр һәм хөрмәт даны урыны өсөн көрәштеләр. Шулай итеп, Ағиҙел Берҙәм дәүләт илдәренең иң көслө йыйылма командаһы. Еңеүсе менән көтөлмәгәнлек килеп сыҡманы. Ағиҙелгә тиңдәр юҡ. Ә бына өсөнсө урын өсөн матч һөҙөмтәләре шаҡ ҡатырғыс булды. Өсөнсө урын өсөн боҙға Скиф, икенсе Тубанге Новгород һәм Зборная СНГ сыҡты. Итегезгә төшерәбеҙ Зборная СНГ составы ярышта ҡатнашҡан 3 команданан тупланған. Һәр береһенән 5 шәр. Уйын бик ҡаты һәм тиҙ барҙы. Беренсе, икенсе, өсөнсө дәүер дә иңүсене асыҡлай алманы. Бронзаны өҫтәмә ваҡыт бергәс тә уйната алманылар. Өсөнсө урындың яҙмышын буллеттар серияһы хәл итте. Ышанмаҫлыҡ һуңғы өлөш, өскә ике, сборная эсенге иңеп сыҡты. Боҙға сыҡас аңланып, әгәр ең еңмеһәк, был матч иң ҡурҡыныс төш булып инәсәк деп, шуның өсөн сығырға һәм ҡапҡаға интерегә кәрәк ине. Тәүҙә бергә уйнай алмаусанлыҡ булды. сөнки ҡыҙҙар төрлө командалаҙан әйтергә кәрәк, өс уойдан һуңғына бер-береһе менән уртаҡтел таба башланылар һәм һөҙөмтәләр, күҙгә күренерлек. Минең уйымса, был законға ярашлы һөҙөмтәләр. Ҡатын ҡыҙҙар турниры минең өсөн үҙенә башҡа бик мөһим күренеш. Беҙҙең ҡалала ошонда ярыштар үткәрелеүенә бик шатман. Аҡ иҙел өсөн кейәм. Турнир бик оҡшай, бик шәп, бик яҡшы һәм матур. Шундай тиҙлектәр миңә хоккей бик оҡшай, бигерәк тә ҡатын ҡыҙҙарҙыҡы. Шундай көрәш, шундай ҡыҙғанлыҡ. Беренсе урын өсөн финал матчына Ҡаҙағстандың айһылыуы Өфөнөң аҡ иҙеленә ҡаршы сыҡты. Командалар Быға тиклем осрашҡандары бар. Беренсе дәүр тигез барды, икенсеһендә астартын эш йөрөтөү бөттө. Шайба артынан шайба, әйтерһең дә Ағыйдел хакиескалары буш ҡапҡаларға индерәләр. Һәм өсөнсе дәүрҙә лә Айһалау хәлде үҙ ҡулына ала алманы. Өфө ҡыҙарының ҡоро еңеүе 6-0. Мин Ағыйдел командаһын ҡотлап киткем килә лайыҡлы еңеү һәм бөгөнгө көнгә улар беҙҙең командаға ҡарағанда көслөрәк. 9ға 2 һәм 6ға 0 ул беҙҙең үҙ моменттарыбыҙҙы тотып ҡала алғаныбы тураһында иҫбатлау. Әлбиттә, ҡайһы берҙәрен бөтөрәсәк беҙ, өҫтәйәсәк беҙ, нимәнелер кәмәтәсәк беҙ. Дөйөм әйткәндә, беҙҙең команда Рәсәй чемпионатына әҙер. Һуңынан инде бүләкләү тантанаһында осраштылар. Символ булып торған яшел төҫтәге Ағиҙел кубығы Ағиҙелдең үҙенә эләкте. Бәләкәй кубок айһылыуҙа Алмаата ҡалаһы Ҡаҙағстан һәм өсөнсө урын турнирға тиклем булмағанда зборная ысынғы командаһында. Йымғақлау матбуғат конференцияһында йылма командаларҙың тренерҙары бер фекерҙә әйтеләр турнирға булырға. Командылар екінсі елді құнақсыз тәртамаққа келерге етіп тұталар. Турнирдің мәлімәтсі партнердары Авторадио Стәлтамақ, Русқая Радио Стәлтамақ, Энерджи Радио ғы, СТР Медиа Группа, әм Стәлтамақ